Lick the class. Give them the stereo like a kid. ba le producer le two tla bile le jetsane da hore ke le Charlie ke producer ba jwetse go shota Cimza wa ibona hane la qeta ho recorda hane ke re qeta ho recorda motho no salle so hane bona le motho ana etsa jeng e mfete tlamle sentse ha bona da tla bona ke gona tlamle bona di wave da ka padi mara mo ne bona le sharp le nna ke trend ntho mo le mo sho yo Cimza ke wa ipala hane 12 and the game into 20 ne claisa isala ntonda option inda midi le tsa da high feelings ala high le ka di headset au ha se dlala dana yalla au ke ne ke mo recorda tjena rena high le foko no mo recorda sna beat o ne le jingile nje itsa fela mantswa pro tla mo se mfete o re da kena ka tse thata bo ditoyotsa nke se go lokwa go mara Cimza tjhe njaka da dinyenga nka reka mkonya hawanya na tsa ke shebile ke le again ke go etsetsa magammelo ha o be o ifuka ka mo go sithela okay jo na ai sharp inja right ako ne ba pale ke dina kopanye skete ihle mona ai Cimza Sotho se tibile varemeni otsala varemi mencha kuona khosha bejana na wena wa stiba na chicha maleme ka speedy batla ditse hle di benga tente ka speedy bola ya skill lyrical ka speedy and that nigga bola ya bifi ka speedy bana bantela ka dithunya ntwenya melamu ke kena ke sa puncha bana ba ya tawa lyrical mo yofunyonzo nna ke terata bana bona le tlola nna ke kena line tsena tlo phara santola sena ke santola ka lyric siki tlotse le corona bana hleleng pitse le siki pele o tla hona wena hane o ithola ke tsamaya mafatshe ke patala di e-toll ke pikoko ya repotwang ke gaba ka di punch ke tshatswa ke Kaizer Chiefs ke thembi ko se lodge ko ka siba ya tsebe ke jersey number 16 cost 1G at least plus ke na le energy ha ke hloke di bio plus ke rata ke di taxi driver ke super 16 le ya tseba moskashi popo ke matha loss ke batlatsa papa ke ba makatsa till no ndekele javisa papa ba ya sokela ha ba ya qeta le scan yes ha ba nahana ke ba ya ke shapa U10 wa ba bona ba ya ntshabe ke re wrong 10 le ba o si ba bona ba mpitsa bench sure bo monna ikemetse gala ke itsekile ke nna di jetemela mogapa tsena di felle fela ke nna ikadileng le ntwa ke nna ikgwathileng ha ona taba mogapa vele ke nna ikemetse ha ke a tshowa nketse chipisi ya ke nna mathela ya le jwalo ba ke le bitsitse ka re o kana mpitsa period pain a ke solo ngwana ha wa Topinex ke rata ntho tse snacks ya masokola ga jwalo o tse bantse ke iphandela ya go jwetse ka go lo kgeresa ha ke tshabe letho ke nna mogapa ikemetseng tse ikemetseng gale ke itwanetseng mogapa ke ntwa jwalo ya ha ilona ke mlamu galeke di ka nna tsa pota neng ka pa neng ka nna mpitsa poho ntula ke mathula hohle shit wena ska ntsoma jalo ke se mora that's it warfare look what's the talk like you reach your pinnacle you got tiny testicle but you talking like you got bars and balls on your funeral look it's a popularity contest
And again, lack of content. Now I gotta confess, I write these raps with no eyes like I'm a red devil, dead devil, yo cable. And I pops with the shivel. Niggas acting in trail rebel. Somebody call it rebel. Okay, call the coroner. I'm like coroner. Every time we sip this coroner, we up in the jargon. And now they talking my jargon on. You rapping off the soda pop. I'm standing in a graveyard like an elephant, too elegant. You just pointing the pennies to an elephant. How are you relevant? Wolf. Wait, what did they think? Sankulak. Wa ka ra khalek. Ikutlwa jwang khalek. Ne magala feta na qetile fo. Let's vas. Jeng Cheng, ako. Wamfaka. O etsa jwang? Wamfaka. Ila mfake mo. Ako mo fa kyantle mo. Mfake. O buleile Michael. Ai. O bule. Eyo. Tatele